Oke, welcome back to my YouTube channel. Ketemu lagi dengan saya Mami Arka dan Mami Incas. Dan hari ini kita lagi di tempat makan baru yang ada di Kota Muara Enim. Di manakah dia? Nanti. Ini saya sedang berada di lokasi makannya apa ya, makan burung puyuh ya. Sama siapa saja saya. Ini dia mereka. Halo. Namo kita. Kayak ini yang emosian kayak itu. Itu emosian. Belum makan. Jadi taulah dewe. Nah, ada Pak Haji. Tuh ada Kak Deni. Kak Deni. Ini dulu dong buat my vlog. Tuh ada caleg. Ada Kak Tata. Hari ini kok grand breaking. Grand opening. Grand opening. Tempat makan apa yang dikasih nama Puyuh Malon. Malon gigi. Puyuh Malon. Gigi. Malon. You know? Di jalan Malon Gigi. Yang berada di Jalan Jenderal Bambang Utoyo, Pasar 3 Muara Enim. Tepatnya di belakang Satlantas Polres Muara Enim. Jadi yang mau nyobain gimana rasanya sensasi makan burung puyuh, di sini bisa jadi referensinya. Dan burung-burungnya. Kita tunggu dulu kanannya belum datang. Oke, makanannya udah datang, jadi kita makan dulu. Makanya nggak usah pakai sendok, tapi pakai tangan. Cinta Rasul. Betul. Tidak, makan pakai tangan. Mau pakai sarung. Ini kayaknya pedasnya nih ya. Cabai hijau, ada cabai hijau, ada cabai merah serius. Nggak pedas. Aku lah bisa tapi. Oh. Kalau begitu, kasih tak. Boom. Kayak serasa sambal balado. Serasa sambal balado. Dia rasa ini makanan kedanian ini. Apa namanya? Ada kecapnya. Oke, kita makan dulu. Ini suatu. Beli tripod dulu aja, misalnya makannya kayak dapat tripod, beli tripod cangkang ya. Belum lah makan lagi lar duluan. Enggak, saya foto baik. Buat ngeplok kan. Kencing lagi bawa WC. Oh, dan dia vlognya tuh. Enak. Lalu enak. Lumayan pedas. Kalau sambal pedas sekali. Tidak terlalu pedas tapi pedas lah. Ini cabai ya. Ya, dekat dewa.
Burung puyuh. Habis dua. Dapat cangkang berapa ini dia? Sampai 100. Berapa ya? Dari dua. Halo, di mana lo? Hah? Di mana lo? Jatuh. Jatuh. Puyuh ini kolesterolnya tinggi ya? Hah? Oh, tinggi. Kalau puyuh kan lebih bebek ya. Bebek yuk. Sampai burung. Tapi kalau makan puyuhnya kira-kira 3 kilo, ini juga ya. Bro. Halo. Kalbat. Apa? Ini ya. Oh, Bacana. sakit aneh. Nanti di BD bayuan sekarang. Yo, aku pengen just panas badannya, tapi apa? Nggak tahu ini apa namanya. Kayaknya sakit gigi. Giginya nggak tumbuh ya. Oh, semalam nggak tidur, aku tidur jam 4:30. Minta gendong dengan bapaknya udah galak. Ngomong Mas Heri, ayo gendong gantian kataku. Digendong Mas Heri, udah galak, dia tidak galak sama aku katanya. Oh ya Allah deh, kau nyiksa mak kalian kan, kau yuk. Nanti ya, dia. Ya soalnya nggak tahu ya. Ya iya. Jadi, sampai dulu menjem tidur ya. Kapan aku? Udah. Ngamuk ya Allah. Baik kan? Oh. Makan kami ini. Di tempat statistik ini. Tempat statistik. Kantor statistik. Iya, makan puyuh. Macam mana? Balik dulu. Kalau pernah di kalau gitu dia kan. Keringat kawan tuh. Keringat kawan tuh. Masuk di blok aja itu masuk. Hampir selesai. Suapan beberapa Itu kan yang masuk. Keren. Di luar itu. Itu nah. Duduk di luar makan di luar itu nah. Hah? Pakai itu? Makan di luar itu. Apa? Jonis kan? yang sebar. Oh. Cireng itu apa? Ya lah, iya. Bersih.
tuang-tuang tonton. Apa jadi keluar tengah berat ini? Mesin-mesin terus sudah berapa kali terus jadinya nih. Oh, kalau nggak kabel lagi. Dari tadi aku udah mesin ini. Finish. Sudah mau? Capek. Tidak tersisa. Recommended untuk makan siang. Pas porsinya pas di perut. Tapi kalau cowok mungkin kurang porsinya, kalau untuk cewek pas. Pas lagi lapar. Pas lagi bokeh. Oke guys, itu tadi vlog kita kali ini, itu makan di rumah bukan apa ya, kedai Puyuh Kolam Malon, Puyuh Malon Gigi yang ada di belakang Selantas Moana ini. Dan bagi kalian yang itu referensi salah satu tempat makan di Muara ini bisa menjadi salah satu referensi, dan aku rekomendasiin banget nih kalau mau makan siang, cocok banget. Dan selain ada burung puyuh, ada juga beberapa makanan lainnya seperti pindang, soto dan yang lainnya. Bagi kamu yang suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, and share, and subscribe. Subscribe-nya nggak bayar kok, jadi tolong ya di subscribe. Oke, demikian dulu video kita kali ini, dan sampai ketemu lagi dengan video-video selanjutnya. Bye.